Ütümün ütü kühünü kehennen saqa atilbinetin kürölçülere bu korgatыгар үгүрі сүгүрі болдың алтынни 10 күнап тұруни күн кехе олық үйгер бейлі үрі боларын күрдің бұхап елге үлетін сағалыр, бұй төкехе бейгіні сәрген күрінген бұ коргатын үңірабыд. Қаз бірді саңа күліңі бәйті тұспа суылақ істәғ болыр, біліңі кәмітшады кенне тұтылға суық онына көңіл. Әдәр Джон бәйлергер әрелләқтір көкті өқтір, оны тәңе қаз бірді үйеріне әтті ұсты Джон бәйтін көліңі істетін ағастық Джонғы сәргеға етнерер көқті. Ханатын құттамақа тиердер біліңі үтча дробиятын көрінер, қарыстанар, өз сана өттінен сетейге әме ұлақан болғамтатын ұрар болды. Тулалы рейгені қарыстағынға әйлі құлыққа күхілдер. Атын омық тылын үйреттер, таз дойды сонуларын ағар, омық кенелерін көрір, оны кенелер құрдық ұлыққа. Тардыгар. Бәйтін туғығар туғары ханганы білері кенея қолыс суолталағы, бәйіне салайыны, сыл сұрық тұруыруну, олыққа туғар әсет ерге жұлуғу, бәйе біріндің оңыру, бұ үйгіс әтчаққа ұғылытчы суолталағы болды. Анығы әтчат соқуыны бес тарбаған күрдік білер, қаз домық тылынан саңарар. Ол күрдік бұ жыл алтынни 12-13 күндергер Максим Киревич Амосов атынан Фотғулу Илинге Федерани университет базытығар үтчат коррупцияны ұтары ден аттақ форум ұйтылдыра үтілдер. Сақаға біл бағыттын ғытерден берген әті барыны бүйінге ұлыққұт бір омнулақ көстуіде коррупция болар. Онтын үтчаппыт үтчаппытын қайда қарысты бұты ден үйті бар. Күнді көрешілер біт үтчат олық үйігер ден темеға туғайын бүгін бейге яқынан бұхай пергі тақсан тұра бұд, оның беребітін жас ұқтата сәрген көрергөтігер үңірі бұд. Үтчат олық үйігер ден темеға туғайық бұд, үтчат каналлақ төхіл бәқтір әйін ұтылдары, күн бүгін үтчат тәлітетті төхіл бәғы, онына қолабур үлдік үйлеккігер Бүгін олық үйігер береге, үтчат олық үйігер ден темеға. Кәпсеті ғана атастыға кәлілер бүгінгі беге күнді елжеттар бұд. Кенілер бір-бір ататылан күнергерінен білінірі бүн көңгілілен. Александр Александрович Ильин, Максим Киревич Амосов атынан Хотғулу Илинге Федерани университет үйірегі тағынан үйліға онына үтчат білетігер проректор болы. Александра Тимофеевна Максимова, Максим Киревич Амосов атынан Хотғулу Илинге Федерани университет ұстуджонларын бастықы сүйеуқ ителяқ сойуғын бәрседәтілін сол бұй әтшеті. Дегеген. Надежда Вячеславна Маханачевская, Сахар Сөкетін үтчат бәлі текетігер, онына социальный коммуникацияға министерін бастықы сол бұй әтшеті. Дегеген. Илья Анатольевич Жүрков, Саха Өрістіргетін Илдарханын егінен коррупция қабанынақ, онына датын бұрабы кәхейлері әреттер ұпырылығына делін қылып консультаны. Үтеген. Үте болды. Де, бүгін бейгеттің бұ үтчат тұла кепсетәрі студияға темістіпіт, бұ көрдіктің әсеті көл бейремден көрсебіт, онына атақ тәпселдерон час ұстата бұ демеға кепсетек қайынден әгені ағастық үңірі бұн. Тұқ, ұтырғу үйтеттен сағылықын бағарабын, біліңі кем үтчата, бәлетикаға төхі чугағы, төхі сыстары біле көресі Политиканы чат, білінгі политиканы түтті үнтерегі керей дейін бапросқа. Тұқтын әрекқа әветтін, қағам бары чат, білінгі үйе біреме тұтылынан дейқа дұғыттын, хайдарға бәтін, хайынарарға білінгін үтчатыңдық интерестіақ. Ол тәрчеттен болып тұқылар үйіраған тағынан кене арас видеороликтері көрір, бәті онлайн курстарға үйіренер, құлары үйірағынан әрі болып баққа, бұқа құлары құтылу дегене федеральный университет бәті әрі программатынан болып баққа, қастағыны үйіраққа, қаста курсқа параллелін үйіренер олар бағылыр. Менімен құлары ол ортын олыс тен хүгобін, қайда ұс бейдігі Бәлірігер бәғі білейініланнары, некелерігер хит-хиля жан болуқтара, әдір ғылау табілі конкурент способына дену үшілі таққа. Оны да политика, линиятын әттаққа политиканы интерегер келдер. Хем бірі правительство тұтылуын дағаны, бұ ұлылар документлері дағаны ұлыс тен интерегер келдер. Бұ кәлінгі ғыларға соғырым ден бастығы курс студенттарын ғытаққа ғылайы көрсөбін. Олыс интерегіне болан. Хоруар хүйгөбін әхе қанттан білі ағатыманы дейқым бар. Мен біл бәппін әхе қанттан біленгед мандың бапуростары етағаты, хоруар бапуросты көйініп беттәбе көзі мұқмақ түйен түйәхім болыр. Ол үйін тол күрдік, тетін әрбітім күрдік өті политиканы интереге келдер, үйрет ектерін бағараллар, политика ол құлы бұра бұ көстерінен әрі политиканы ол бақа политика үст тұтылуын.
юретеллер оло нуктук. Үлдинен бол бакай. Үлдинен бол бакай доскональный ну человек ихер киренер оло. Аган юретен бо прос поотун бирен олора правительство членерин кетдан көрүхүнөр дахы депутаттар кетдан көрүхүнөр дахы вопрос тарайжанна били тустах лүхеттер кетдан көрүхүнөр дахы иси ихер киренер жагырдыкы болар. Дэхэп, нэдэ жишталында? Отан манна Александра кетта сөпсүйөм эте бу биги иккенгеле отан балаган айгарди Якутия вперед тен сурдя улахан кадровый конкурс иттывыт. Онно холобур үйрэган бүтэрэм баран үлэхет болбут эдэр итчат, уанно отан бэхэм бэс сахагарлы джон кытынылылар. Онно холобур бу бэйлэргер карьерон остор, эбэтэр бу опсая ото сыла соруга ден бу резерв управленческих кадров тен бэхэ хам улахан резерв пытыр киллерэхэн генэтэ сыла соруга бу кадровый конкурс кинэн оттон. Хүрбэ үстеріттен холобур отут бэй састыргал эдэр чытылан көрдэхэн отут үсбэрхэн опсай кыттар джонтон отут үсбэрхэна эдэр чат болар. Оттон бу эдэр чат республиканы сайыннарарга, оттон республиканы бу тулалыгыр эггетин, оттон джонун сэргетин сайдарын тухугар үлэлир, үлэлиен бағалах эдэр чат бар генэтэх бэтэн бағарабуд ол. Отан устуджондар ребол бакка улехет джон эмие. Он отан биге бу Росмолодежь, федеральное агентство по делам молодежи, ден биге холобур ведомственный федеральный агентство бут кёлян итернан гостар диалог ден билигин сюрдя улахан брайек киян хваган нахтык итлда турар. Он отан биге эдер чаты эмие бу государственная гражданская служба улетин, он на тон муниципальный служащий дарулерин кордюрехин ден болар болады. Хайдах атақ тепсен олорон, бу манна улелир опытах министрдер де болуннар, холвар барабытылства членнері де болуннар, бағлықтар де болуннар. Манны көрсүйгілері бу балағаны иттан кен қабағын нақтык ытай жабыт, он на тон оғылар интерьергелдер, әдір чат интерьергер бу, әдір чат кәрі бол бақы оттан осколы оғыларғар әме маннық беседалары көрсігілері ұғытабыд. Он оттан маннық анализтан көрдіқын оттан әдір чат білетікені интерьергер, он оттан сонуннар барыта бігеха бу телевидениада болдуң, радиоға да болдуң, оттан социальный сетімдерге да болдуң тақса тұрар, оттан әдір үтчат көрін әме бәйтін иссанатын әтінер ден әтекпін барым. Оттүгі. Александра, ұстудионларға тұттан алтығар кейі боларым бұғытынан, ұстудион қарағаттан әйіп істейіп барым. Мен бәйім ұстудион қарағаттан дегілі әдір ғвардия, бірнігіл Ресия партия, члены булавин, региональные отделения члены, но бияха бу хилтен хилая, баскет курс олары киреллер, школа олары киреллер, она билигин бихивлер бүкүрдүк социальный сетика, албахта внимание уранлар, албага билеллер, интерехиргиллер, сыл турораналар бейлергер бу бихиги, бейлерин көрдөрөрү, политический деятель булуктары намия багараллар, олихин мисана бар билигин, интерьергер, эдер үтчат бұдан әлбәқ. Общесіне қамсағыңа, құлғыра инне төхі көхтөқтірі, төхі тұқырақтырымай қалдырі? Арағына емінік конкурстарға күтілер, иннек общественный деятелінестен сағалан, конкурстарға күттан, политический деятел болуқтырын бағаралар, интерьергерлер, он білген актуальный вопрос кенерге дейхар. Мүмкін университет ішінен не қолбарды үйлік тағынан, не көпшесіне қамсағынлар көте көхтақты күтталды. Бүгін университет ішінен қолбара үйлік тағынан үлі дек қаду, қолбара туық тем болады. Студент әлбәқ, ол жы көрдік әлбәң, ол көрдік интерей әлбәқ. Ол ехен қолбара мен топ-проректор бұғытынан университет тағы алтата ғылбұт ғырықпүттен қаз бидді студент интерейінен бігі кенене кен интерьерінен жарықтан ықтақты, интерьер гиджеларынан де. Олеген ол күрдік общественный организациялы тәрелдер, бәлірі кружоқтары тәрелдер, арасы екселері тәрелдер, оны біле үтчат
занятай был тахт. Юран тахтан тахнан. Коллаборатор тухата хованан жерек нахе жвакка, кине хан надлаанан жерек тахнан. Кино ол бир интересдер жонун кытта тюмсен элбеге он рухта хаман доли юрен яхтяхт. Ол ян коллаборатор чистный терлиден ол бахам. Наукаттан хагалан спортнан халган раз танцевальный кружок тарнан докторнан раз тун усебе. Коллаборатор маннал урон баратын ахт ахтак нуб бепит. Элиан Анатольевич. Оно манак анаран кордока была на осколок олора белигин улаханда кластер уже интересный бо олокко интересный урдук тиханыбун тогда те где анага уя олора хайдилах пайлар бил информационный поле олус кейн цифровизация это бутрар оно бартин биле королор олор он уже эрдеттен биле бейлерин кас кайскаларин бахарма пайлар онун была на беги тирехнери гитар была хватна осколок олора гор олыс көктақты қыталар. Қорат тоғылары болын, әлек тоғылары болынлар, олыс көктақтыр. Олығын болығаны бұл беге өсі хайынырамыд, өйәті харамыд, білеген бұл студенерге болғым тұғырабыд. Тоғы детерге студенер кәнеке кәне аскөт түгір емір өлігет болалар, халаячы болуқтыра, государственный служба, муниципальный служба ме қолбыр өлігет болалар болады. Бұл түбітінен коррупция, қайдақ мандық сабыдылағын, қайдақ қойған өреттірдіңін білекті әқтір. Онына тұғығар өлі әбіл қолбыр бейді. Мүті оның асылдақтан осы қолылар күтілі әбетінде? Бұл да, оның асылдақтан осы қолылар күтілі әбет. Онына фемиді ден оғы бірабы өреттір тірілді бар. Ол кенергіті ұқс Илан кордока ахсис тохсус онус кластер болдар. Он бирис кластер били экзаменях пондар улаханды кытаваттар, но ахсис тохсус онус кластер уже били корюля, бейта корюля, били корбитоглар болдар. Хөп, мақтал. Білген салғы бейхи күнді көрерсе бі тоқты олға барық бұд, тоқты олға нетерге лиях бейд, бейінгі тіпті бірге болым. Күнді күрәшілер бүт, өте өке әнінен олық үйігер беріне әге сәрген көрілер ұғыт, беге бүгінгі теме бет үтчат олық үйігер дейін. Бұ темеға бүгін беге қылжыздар бүкілендер ғана атастыға әпе бітер күтталар олдар. Онан кәпісті бітін салғы сәрген көрі күтуәр үңіра бұд. Білден тұрыттың төгілік сыл ұстаты, чаққан Аллах, үгістер әңір ұтылалар, олар ұттың әге бұ сұрының тердер, херестевлерден көлі білесті халдергіп болу, орды қолуыра қанықтаргар бүгін Нәжіп Шалынан тоқтауының әтеңгеті бұ тәрәңдері. Сыл ұстаты білден тұрыр республика үрінен қолуыр Районларға да болдың, қораттарға да болдың, бұл университет күйінен де болдың. Оныттың әпшестіні тірілтілер сүрді әлбәқ тәрәхіні ұталылар. Оныттың ғам олыған тәрәхінлерін қабанетер болыққына, балтара тұғыншыдан таққа сылын айы ұтчаққан Аллах тәрәхінлер ұталылылар. Мүті бар. Оныттың бір дағыны неделе бұл ұтчаққа Аллах тәрәхені қоқ аспат бұл республика тағымығар дағын ұлан көрді құны. Оныттан ғам ұлған білден тұрар тәрәхіндер бетеке мұсыстар еңдеуі күлдік тәрәхіндер болар болықтыра дей. Ғам ұлған құлабыр бірайек бұд, маңына чақчы ұлыз барыта күттар, бұйыл құлабыр 36 ұлыстан 35 ұлыз сүрдәқ көқтөқтік күттіні ұлан өпсайаттан финалға бұл Әдәрітшәт бұл республикаға кәлін күтті бұттар, оныттың триумф спорт комплексі ғаруттың төттігінші әдәрітшәт бұл мұсыстар фестивальға көқтөң күттінің бұта бұл сас болар, оныттың мұсыстар ден тәрәхімет. Оныттың тағынан әдәрітшәт ұғыға ден, оныттың отучал болады бұл әдәрітшәт ұғыға ден тоғаны сылдартан тәрелілер. Тәрәхін ол тәрәхімет отта бұл стен білеген аттақ,
ыталлар. Быйыл ол тарахын митин оттон сүрдә әлбәх билен турар тарахын бар болан пока тоқтаттыбуд. Эхил оттон әме ытықпыт билен турар спорт тарахынныр әме сүрдә әлбәх спартакиадалар болалар. Эдер чыккан Аллах олавыр бейге бу мин спортығытта тәңе ытар Былырыңыттан сағалабыт батурген, батур бірігігер спартакиада мейадыр чакы ұтабыт. Отын нік әтен әрдақына жүрді әлбе, оныттан әхіл біхіге олынню ұйттан сағалан, олыған тірәхінер біт ұжы болан сағалықтақтар, ол күрдік олынню ұйға біхі мұсыстары ұтабыт, әхіл тойы тақына қолыбыр ол кәнеттен әндойдіну Андай Дунотон, Всемирный фестиваль молодежи и студентов Кемболухта. Ол тарахами полухта, он оттон бир сам олохан тарахамит маннами эдерчат сюрдях кёхтёхтюк, эдерчат каналынамыт дети Азии. Он олар болухтахтар, ол оттон самый олохан тарахамит полухтар ахил, он оттоханан оттон билен турар сюрдях альбях мероприятиялар болалдар. Он улус тахамагарда болдун, был оттон Беге, бұл ұлыстарға молодеж Якутиден субсидия олықта отывуд. Бұл Илдархан бәйтін әтетігер бұлырын әтін. Бұл 5 миллион көрілден ұттан ұлыстарға емесірді. Әлбәк сайын ұстата тарахын бөғаты етілінна, фестиваль бөғаты етілінна. Қаз бейді ұлысқа практически маннық тарахынлар ұтылынылар. Онтон бігеге онтон өребетірі бұл білден тұрар әдір ұтшаты көғілдір, әдір ұтшаққа сүрді әлбәк образовательный дағыны семинардар болалылар. Онтон әдір ұтшаттар бұл бігеге бұл Рос молодеж қайысқатынан, әме Рос молодеж ете тавридаттан сағылан сүрді әлбәк фестиваль болар. Бұл фестивальная компания бәс ұйттан сүрінден сағыланар, онтон бұл Сыл бүтөр дұлаттан ұтылалылар, манна ме бігеге сақасырын ұтчата сүрдәк көқтөқтік күттар. Оннаттан білден тұрар бұл мероприятиялар сыллар сұрықтары ден әдер ұтчат сайдан нада дейіп күрдік. Сайдар ол жы бұл политика қайда құлелерін дағыны білер, бұл арас қайысқағаттан образовательный семинардар ем болалылар оннаттан. Әдәрітшат сүрдәған ден, бігі сақа сірін әдәрітшаты өссі көқтөк ден оттан білет ебіт. Бұға енді өте қолы бұра ұлыстарынан үліктәғін ақтаға асылар дейді. Сон тарғы болдың, үйе әбіл үйге болдың, дейді құлы өте бәдің әпшесіне полизикей дейділерге болдың, анаан. Среднекалымскай. Оттан почти оттан ұлыс үксігер болды. Енді қолы бұра ұтчат қабағының көрді қолы көқтөктер дейді. Хорық ұлыстарға әйнік фестивальдер бұл батақтары сүрдәқ ұраппы тәбіт қолы бұр теартика ұлыстарғар. Келер-келер болақтарына маннық жокусқа көркі келектеріна дәбетер қанды қара центральный районларға дейбі көрдік. Онтан бұл бұл артика ұлыстарына ме қабан әдір үтчат көқтөк пайты күтінна ден бәлетей біт. Онтан бігі қолы бұр Бұға қолаған әтер болақ бұтына, бұл Россия үрдінен әдір ұтчат үрбе әтті бірген күрдік. Әдір ұтчат Россия үрдінен ұлар әріп, бұл Россия туғын ұлан күрдіқіне населенетін ұлар үрдінен. Бұл республика бұтығыр деті отуд бір бірген, онтан Арктика районларғар бігі хорақ жон қолы бұр әдір ұтчат Арктика районларғар бұл тұйыстымны дойдуға олар бат келдерді. Оны бігі қолы бұр анализ оңырын көрбіп бітер, статистика болады, статистика официальны. Отуд бес бірген күрдік жон бұл Арктика ұлыстарғар, оған үс Арктика ұлыстарғар әдір ұтчат болар. Оған төттерттен отуд бес сағырлы. Отан бұл әдір ұтчаты ме қабан, ме өретен, бұл арас қайысқаға ұттан болар болады. Қайысқаннан бартынан ме қабылық тақтар ден ұттан сыл сұрық тұрар. Оныңыға. Әп, аны тұран туыққа тұқтығықайын, патриотическе ИТ ден. Қолыра манына Александр Александрович, университет ең қолыра ме әттіқіна қайда айын. Патриотическе ИТ ден маннық ден әттіқа туық. Бігі қолы бұра ұру тұрғаттан, ол білген әрі ден бұл бақыр ұру тұрғатты университет қолы бұра тәрейер тұғық бар тәрәхінлері барыда патриотическа хембір ұчығылтақа құлы ұнақ болар. Қолы бұра дойдығын тапта, дойдығынан кен тұтын
он колобро дойдун ген эйеха тугуй ден колобро бапуруска амастана петеха надо о колобро бапуруска петеха тамин дойдун ден мияха тугуй колобро Россия тахамагар республика тахамагар улус тахамагар нехилек тахамагар он иле колобро мен улаппыт нехилекпер джем таха дуген колобро кино колобро он таптыргар убастыргар уйренер болад он тух пар гитар мероприятия барда тирайхана барда кине нехим бир дойдун сайдарын тухугар ден гитар болад Олегно патриотическое идти, он коллаборатив гражданское патриотическое идти, он военно-патриотическое идти, он коллаборатив ке туго дигненарары ханат. Я думаю, блин. Олегно бие коллаборатив гражданское патриотическое идти, он коллаборатив рука там баратро, блин, бегите военный учебный центр Арибапыт университета. Ол чечесть нам блин, коллаборатив уже эти военно-патриотическое идти не уже хаян ребят. Межвузовской региональный центр урок там барат, именно военно-патриотическое идти, я говорю, коллаборатив. Оскол улустарга билин холорди пятидневка индиндер балар билин холор хор улустарга халбаттар осколларга хорохторохторга хох холор ондуги нус бордары гитан онна чаттара галан холор чаттар диен улаттарары бол бакка кыргыттар эми келендер келен жарыктанан билсен билен көрөн техниканы көрөн холор этергалы биле бастыгы көмөнүн ороохун ин тохторун курстарын итаммыт ин холор билин буланны бут он икки тигинчө хибет өтсүлгөттөн кең далан нактык ытык биттен ланды биттендер ен тох бар колобра республика чатыгар чатын бартын мохан оңрок бутун бар университет бол бакка мелжи белем на круг белем хырт деп колобра көмөлү хөргө кол колобра бу специальный военный операция релинетна бу колобра көмөгө дем бото колобра тох барты болуп болуп бар о юргада жаңгын колобра ханнары бар анын кимере тох болган анын колобра белем булук тахын белем нак булук тахын ыксыла бугымайги болор деген ер колобра ке Белем хандир булла. Индан толлон турбак курду. Ага. Отон тоо колубура тоо тохто адакка. Эти тимсүйлөр улустар тимсүйлөр колубура ин баалар ди. Бу хотур таата колубура эти бу худар сындос күнүгаран эти баам диктер хуйнуга туу болгон колубура инне үччат бейта багаран туран колубура баран инне колубура ник улстан хайреми керакси билла кайгула жыл булла ди. Ага. Ты блин колубура чат чатын этергалы ос активный чат. Колубура бияга келендер этелдер. Мандык Мандык булан акпыт, бихи мандык этиле акпыт. Бихи дин тебирин оңро бутугар кыра көмөн ада. Ону эң кулубура кыратык биле этергелы чылатык эмержимы чылатык импульс бирихандан. Кулубур кыратык поддержкалан каян чонук чатолон инде күтөнер. Алок үчүе керени үтүнү тухалагы жонугар хергети оңрого белем. Онно кыракы этергелоттон көссөн кепсетен, хүбелехен, Хубелем бирен, манит не кныха, он кныха, не тем бирде хана, кратык, это гал, кып крана, крат надо. Чека. Вот эти импульсы, я бы кыл холовура, кем бы хит на эти грандер добавил для холовура, и никтер эти барнах на особо таланты и пути волунди, и ти никтер холовура это така, эти грандер готов тогда така. Вот он. Эти Ильдархан Гран один, бегет он министерство Черчитнен Барар Гран, манна хайсхата сюда Альбех, сюбетен така хайсхата он эти я джибута билигин он алта хайсханнан ахар он тон оттон сюда Альбех эдерчат общественный тарилтете кыттынылар, бие хоттон республикага сюстен така общественный тарилте бар. Эдерчат общественный тарилтете ханны кара тон кыра, ханны кара улхан, дебе курдугаты цам улхаттар билен турар. Эти зюма ден землячество общественной организации, это БППОС, Молодая гвардия Единой России, студ отрядтар билен турар сюда улхан историялах общественный тарилте. Он оттон билигин сюда учудюк лили гидер, он оттон Эдер чаттан таккыбыт камсаахын волонтер камсаахына бар. Бу волонтер камсаахынын холобор эттехине пандемиянине уонагы сүрбе астаах оголор. Ото быха куланманнык анализтан көрдөхүнө отча астаах оголор кытыныалар эте. Бу волонтер камсаахыныгар билигин боллагана ол камсаахын төрдөн беш саска тийде. Холобор волонтерунан сүрдө албах астаах кии. Улелир билигин. Он оттон бу специальный военный операция аданы СВОга. Биги оттон хас билди кихи көрөхдер буллади. Бу аам хастаг жоннор даганы иелер, эбелер, агалар, эхелер бары түмсеннер бу волонтер хамсаны сүрдөк көхтөктүк кытталдар. Он оттон билден турар бу граннарга общественный тарелтелер буллакына эбехет официально юридически зарегистрированы болуктактар. Он оттон
көхтөктүк кыттыны лаллар хамы элбех хай хамы элбех брае колобор патриотической итиге ити хамсаханыгар кирер ага бу эдер итчат тугуналан көрдөхөнө кайсыларынан көрдөхөнө ага онтон манна ырхаттар дагыны баалар барыта онтон үчөй болбат деп курдук онтон бу коррупцияны утары үлелер хайсага эмие кайсылакпыт бул Илдархан Граныгар манна сылынай оттон 1 миллион сулкобай былырыңыттан көрүлдер ототтон манна Итит туран салгы билин токтулуп кенти капшыкпыт күндүк көрүштөбүз билген биги учартак токтулдур барабы ол кенттен эргелиякпыт Рашлер бит, пиргер гиллебит, чат олох юхигер дентиме, олох юхигер бириге, бигин бигис саха, телеметир кепсете, олоробут, серген, кролор гуполу ден, биги эрнебит, он оттон, надежда шлама, то, что вы говорите, не говорите, коррупция хайсхатен кепсен спитин, и не хитрен тем тенгер. А то бу Илдархан Гранын, ихинен бу коррупцияны утары охсухуга, улелихиге, хайсхалахпыт, он то манна, Хомойогин агаях терилте улелир, коммерческая хох терилте, манотон элбетерге бихемия бу коррупцияны кытта утарыотон улелир управленияны кытта тенге улелямит, ото бу терилтелереми элбетехтах пикен этебит, онотон улелир терилтелер холобор эдер итчат общественны терилтелереми бу кайысханы кабаннар, кейінгі күлелік тақтар дене тәбет, онтан бұйыл болағаны бұ студенттер, первичны профсоюзны тәрілтелері бұ манна бұ ғыраңы керсеннер, бәлерін проекттарын көмескеннер, бұ форум ұтары дәлдер, бұ ағая қонығынан болар, үлкке қонығынан. Жа, ол құрдық алтын 12 суын 100 күндер керді, Максим Киревич Омосов атынан Қотыгүлдің федералының секі үтчат коррупцияны өтірден аттақ форум ұтылдар. Эй, кто гранка янгет? Ага, беги хифу студентар неделях союза, беги салбут сорокпут студентар интересарин браптарин комискивит, олгин беги маннек форумга толкуга кирбипит, эдеричат коррупция ден тугун билерин курдук, хайдах коррупцияны кырды үлелия ханаданы, тугугыны ханаданы, ханнык сумматтан Белях коррупция болары неген лоханаңара битбеттер, оно бігеге бо суфу поддержкалан отдел по противодействию коррупции поддержкаланнар бирге бир форум теренеревит. Оно студионнар курдок эдер ичет көрүйтүн эбен форум токуйдан гранка ибыпыт. Де, эти форум туна? Вот эти форумы тут нахангл гасеттека ики күн болуға, бо бұйыл гранға кеттен Хотыгулу Лиңе Федеральный университет иделяқ сойуға кайбыдығылар бейалу сөйребіт. Тоадетерге бейге бұл кірдікеттека студенттер кетті өле пака ағая күрдігеті, бұнын ағы ғыларға. Онына эти ханға қайысқа болар, Надежда Вячеславовнапнен күрдік гранларға. Бұлырын оскола оқыларын кетті өле респект организация кайып болан, бейл студенттер кетті өле организация кайды. Онын олыс үші дегенді бүн, форумы болағына, основной қайысқада болағына коррупцияны сереттер өле саңа қайысқаларын табулу, оны ол тула кепсетті, вопростары үрті болар. Оны студенттер болағына саналарын атыстағы, кенлер қайдақ толқыйдақтарын істі, оны бейі стектіақпет, кенлер Бегин стихтехтер, беги улебитин, эми хобрестендер, бедаригар были умозаключены к дугору татар. Бить ими как лехтеха тон. Бить ими как лехтеха питан. Кас кихикеттер не бландер? Бэха колон 500 кихикеттера кетехелдер. Ону таханан боллағына, эй, ине тэка устужонер боллар, орто вонна үрдік вераққалара. Ага, онтон, ону таханан боллағына эдер государственный служащийдер эми келелдер. Бесасыр гардери. Сақа ерін тахаттан Үлдеттер бағалар? Сақайырын тағаттан үлдеттер кәті әбет. Ол құрдық Сибирдегі Федеральный университеттен дам Ирина Александровна ден, юридическая наука кандидата, әлбәқ юридическая
научные статьи, хулилерде, хуна Россия, раз в полшакаларигар эми эксперт курдук кыттар активный позициялах слаячы болар. Онтон икис ЛДПР боллагана Тюмени государственный университеттен Зенин Сергей Сергеевичтен, кини боллагана Сударство, онна барап кафедратын директора. Бәйтеме Россия арас тәңірдәк плашақаларға, форумларға, конференцияларға кіттар эксперт, федеральный эксперт болар. Науыштынай, юридическая наука кандидатами. Өте қолураттен десіл сору күрдік, кенелер ханалар, студенттер ханалар сия тәқпет, бәйі бәйі тәңатер сия тәқпет, қолуруынна өсті қолуру сүрін сыйлы сорғын тұқы көрі құты? Сүрін сыйлы сорға ден түн білдерін күрдік студенттер мәғаны пәдің көрдің көрдің үліхет болалар. Салаячы болуқтара, онына кенілер болығана бәйлерін позицияларын ұжы білікті әқтір. Онына коррупция қайда құрдық бұл республика адағаны, государства адағаны, экономиске құрымыне ағаларын әме білікті әқтір. Құрықтыр білелер, конечно. Құрықтыр білімектерін өп. Оны қолыбыра бұл анық тірәхенлерге әлбәк қабанды бұйықа проектіне үледен бар болуға. Оны екі күн ұстаты студенттеріме бұл әйттон студент, регистрацияны аспыт студент командаға қайдығанлар екі күн ұстаты үлелілдер. Үз қайысқанан, оны түмігер болуғана кенер проекттерін көмеске өқтәқтір, өте эксперттерін үлелігер. Өте қолуыра әттенде ғыран ғұрғанға қайдаға тәйге. Енде қолуыра туғанаттын Этигран хурьянг кетті бүкіт, етін білігінер күрді етіңді? Тұн біхеге Илдархан ғыранын қайысқаларын көрбіп өт, қандың бағаларын, оны біхеге қастан қайысқаға ғыран сүріп өт, оны біхеге организация бүт, главный сөйлін сұрғын күрдік, антикоррупционный қайысқаға әме ғыран сүрем өт. Хайда хамит более молодежный хагостук, эдер учат көрүтүн, эбен рахан хагостиеманы, бадан барстойдук, голорго капсир курдук, идея килерен, бу мандык тарахен орун рабит. Оно хаколубра хайда көрүтүн, исхаханы. Оно биеге исхаханын курдакка, бастыгы күнү бер бу 500 студион истеллер амастан вообще коррупция деген тугуй хайда үлелекке наадыдын антан булагана уже хеттон кихи хетта командага араарам баран суфу эксперттерин кытта конкурс болар бейлерин уже идеяларын оролор хайда аныгылы онна бу биеге эдер ичет көрүтүнөн проект оңорун таарылар хайда биеге ини кытта үлелекпетин сөбүн Ана улана, беге улана, үз команда күйіні пристақ болып, бастықы екес үйіз месті. Она бәйетін жүйді көтірбіт оғылырға, аме приз. Ана беға улана тұқпыт, приз бөттен сүйістігінші қатшынан. Ана улана ұндық әрспіреділайдан, мұны күйірақан теманы, Әдер көлінаға, әдер үтшаққа бұдан дірігіні ғоғыстық падавайдан, оны конкурс оңырын, оны дірігіні ұрдат үшін материал, информационы, волна, атын конкурстары әбен кенлер бәйлері чүстуйдан көрін тағараларын бір идея, бір проект көйерін күрдің тұқылда ұпыт. Нема курдук болла, ти им тие гнади, хубаво. Устук тема болла, ана учат билен турар. Биркул ган килдерема, биркул ган тарам бир. Он тоа хубаво. Енник устук теманы, манне хубаво. Ходур гутан бирен. Учат кати им тие гнан, тие таха хубаво. Кине бидан олнар болла ти. Олнук. Хеп, он тоа хубаво. Иритхиус билеги итлдар, он тон форум тимигер хубаво. Тох булана нари. Тохта тоха не хайда. Антон, мен санаға бар, самый главный түмік әдер үтшет түгі қайдақ көрірін, кене идея предлагайдық тақ. Қайдақ бұл коррупцияны күті өлелек қосөбейден. Бір идейіні идея, оно уже беге управление антикоррупционы кенелер ол идеяны ұланынар тұттуқтарын нада. Уже в будущем, когда они будут планировать работу с молодежью, кенлер эти идеи на ланнар
үліға келдерінлер олыққа тұтталарын құрдық. Онна уже студенттер коррупция ден туын білелілер. Онна будущем үлілі баралларығар. Уже тұттан кенерге бұдан тұқтия қағы. Көмелі ақты халақ болуын құрдық. Сөп, етті біт. Бұл құлыбыра... Әхге пөпостен тәлітті ғатты? Құлығырын университетке бұл кәлбет студиян маңнайын курстан ағалаған құлығыр әте. Бұл маңдық бары олы шүгей болы, әкчар жәрікті ақ боларғар, көре білесті әжірігерді. Түгі студиян кәлді ағаны құлығыра күхін бейі разы тұқтар ебіт. Түмсүйлер ярмаркалары дейкі юна стадионға. Мен қолыбыры бәйбер чугас тұғынан жарыптың ұқпын сәбейді. Оның көріңі жәті тәліттелерге кейденлер ұже екеркенен қаз. Беді тәліттен қолыбыры түмсүйін ғылла құрықтақ. Бары бейінен жарыптың ұқпын сәбейді. Параллеліне қаз бейді жылына қазды оның ұрға сәбейді. Қолыбыры бәйлері әтіргілдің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 д
студенты бартан илан кордохо холор уочина верно чему он бестыгинчо гуду палать он бестыгинчо гуду студент бар он холору он бестыгинчо он бестыгинчо ханалах он бестыгинчо он бестыгинчо локуйдах он холор ол то куйдру тюмен тел он холор врача истерегер улелян кирем бар на раз хамсаны этилер проектор тахан на джа хамса хамбараб холора кивнай студенты балар он холора хинары этергалы кинеры көрер чаттар балар бол ола кивнай дэнчо ол чаттары активный урон норки белерин батыхнар аннар же камсахан тақтар неқа. Чақчаттан олоққо көхтеу көрюлях активист студенттер болады. Оны қолыра бұғырды кенелер ғранға күттан енек форумы талдырайын қолыра. Тәке қолыра олар белерин етілері, олар олар белері үрбі проекторы болады. Оны қолыра етілінік де ғранлар балары үшуге. Етілері әлбәк, қолыра үтчатын 15-тігінші кейін, 15-тігінші аналақ, 15-тігінші проекта қажыр болады. Оны тойдырын барадынша біле, кеннер толкуйдарын сағылан проект боларын күрдік қайыргеме бейі қолыр үлені ғыдабыд. Қайдақ проекті құр үйек қанадын еді. Олар идея дейінден, онында кумақы түйір әңден үже атын қос жылы болады. Оны оныққа үйреді ағды өпе. Идеялар ғыным, онында кумақы түйір әңгіт. Возможны сәлбек қолыбыра грант раз конкурс қарабаға. Тәргел оны қолыбыра бартығар успейдан берен, тәргел тоқ бар конкурсқа бартығар күттан еңден. Хеп, бригада салги беги кюндик орашся би тохтулга врабут, тохтулга не тергелях пет, се бигнега ти бигол. Өстеді күлітуке әнден күнді ұстақа тілу етін көріөтшілері бұғы бір күлі өтін салғы ғытабыд, олық үйігер беріге бүгін бігі үтчат, олық үйігер ден темеға тұғайын кәпсетіні ғыта. Олар бұд бүгін өтін бігі бір сүрін сылбы сұрық бүттен, бұ жыл 6-12-12 күндергер Максим Киревич Амонсов атынан Қотығылу Ленин федеральный университетке үтчат корупсыны өтірден аттақ форум ұтылары тұрар. Бұ тұғынан бейіға бүгін өттен кәпсей білігіндер олар олар. Сығылын сұрғын тұғынан әттебет, оған өттен білден тұрар бұ түмікке құлығыра үтчат тұға келекті ағы. Суолтата құлығыра қаз бейді тәрәхін. Просто біле тәрейен ғытыққа радиян бұл баққа ғытылық тақ. Құлыбыра мен бұл тәрейені ғытық бұна ғытшаққа тұқтен хана өзкі ұқты ағай. Ол күтті бұл жоңы тұлалық жоңыр тұқтен хана өзкі ұқты ағай дейін кей бастан құлыбыр тәрейендер енін тұқыдыр. Онта механығық бар құлыбыра бұл тәрейенмет тұға дейін ғытшат онына кәлін бастықы ғочырат білер, істер, ғырдатар. Кенлерге құлыбыра ол кәлбет эксперттер онына үлігетті құлыбыра кенлерге ғырдатан кәпсен берілдір. Коррупция ентетін әрбі көді коррупция ентугуй, қолыбыра туық пәсілестевелердегі окенеттен, қолыбыра туыққа тереддейін әбі, туғығыны қоққан адыны, туғығыны қаға бүйден бұпростар. Онтан қолыбыра, оны білен баран ұтшатын қолыбыра, әп мен қолыбыра білі мүтіне, материал көді ғылар болады екені. Үлан баран жа, студентден қолыбыра университеті ғырылан көрді қатуық болады. Бір студент бітірер, бір студент кәленер. Ерге тұрар республиканы бір күна студенті Республика құлыбыры үлігі жүрікчаттарын, республика тақығарды болуын құлыбыры бары университет ехінен кәлін аспыд жанлар болды. Еді тәрәхінді рестерінен кәлін аспыд жан, оның ол тәрәхінден теманның кетіне өріқтарын бітерен дағаны болуын, каникул бейметерді баран-баран болуын, өйті бесіддергер болуын, табарыстыргер болуын,
ол эти тренинги ходжаннар тугу бит биттеринде кепсиях тахтар. Лобра ол биесю сиреки холоре билердем ботах кетту бутражан. Онтон уже барам буду ки киннер тулалы джамбарда билан холобра улустарган нехилектерига джаннарга хеггелерге тие кепсианже эти сыгхайт нигны ухтахка нигны ухтах бут букангуленер букангулемет ён холобра билях тахтар. Уже хрдаты улете. Бики там был бир студента сельскую дубаран тарханьер, кенгеньер. И нет ухитрения тянгете. То Александр Александрович, кетер дия нубен, то где тарге отчет бихи кенас кибит, кескилбит, бихи кенер кетер блигин, и не активна позиция лах отчета кетуле лестах петнере кенас келях была вот республика да выхитнан. Сударство дают нам дойду до выхода. Вот эти холовры, келер, уолдитер эксперттер, билден турар, эмеу, итчакатер, дер, немалар эмеу рота боллади. А, ну, пава боллади, бедреме туспа улеля, кайскалах, урсаларга били улелян калбиджандар, онон били, эльбях, башакаларга кеттар боллар, били курхаджалар, он били опыттар эльбях пуан. Опыттах. Да, оно тастахалара бихиха улустандалах, дианам, бихиспинар битгар, итчатарга. Хеп, он вот эти команды на расселлер делим, да? Ага. И тень, вот его бил бирнер делим, когда брал урдюк, он орту вирахтин, когда брал баралларин бил гетенге тута. Ее бо орту урдюк вирах вирахтерге попыт приглашения, он ингин оглору бараларин студенору комиан баран, хотя арас команда арах нингдик арарабут, хотя команда была ронну кихилах. Он баре атнатын көрүлях жандар, атнатын юрахтен келеннер бирге команда болан бейлерин көрүлерин эбен бир проект оңрын тахарықтақтар. Оно, допустим, СУФУ бейте бир команды турордағына, эти сыйха болар. Ол хитен СУФУ студиона, атын орта юрах студиона, атын арас-арас юрахтар кулан бирге бир идеяға, бир көрүге тиен проекта харықтақтар. Оно СУФУ эксперттара проектный деятельность кекендер ме наставник курдыком лэхлэр қайдақ икки күнінен бейін идеяғын проект оңырын тахарырын күрдік. Онна бо федеральный гостер инелерігер ол бейлерін идеяларын кімізге оқтақтар. Оно хэтті араханай проект болын тақсықтақ хана бар интересней болуға. Оно в будущем можно развить, помочь. Эти вопросы комментарии берет Рахан. Конечно, нормативно-правовая база бар. Федеральный хакондар давалар, урахтар давалар. Он бихих основной был план противодействия коррупции МБР федеральной. Он хитимнян бихиги республика бутыр имел на бут. Хаконнары, урахтары он былан. Он былан черчетнян колобра бихи уле бит барар. Тряхнер бит он нахрулалар. Колобра был үсылы гертуган ахтах бит. Кайдах, кайсхаларга уле лих тях бит. Он барата хрулахдер болар. Оно хептях хаконнар он то урахтар балар диханам. Оно холору тети үтчат көрюйтінен Эмини проектор хурлан кирдахтерн холбура. Чахтут на хайдан. Окон да бухит на дебида хайдан. Олох кирдин хапулла. Он нук пау влади бригин. Оголор корюлера олохатын. Анага оголор корюлера химир анага лок тетиминан баранихер. Он нога роктор бихи холбура бу государственная служба гавли лихи хайдан бар. Манык өйдебекада халар бут болу аттыбытын ахан калын сеп. Оно эдер оголор көрі хаджар жоннор бли анага өйдек оголор этилере. Манык проект курдук Хайдан, он олоха кирдаганы олысушей болады яндым холобра. То олоха кирдай болаганы ол мероприятия да болдун, қанын қаре ураққа эти да болдун, как бы барыта көмелек болады яндым. Вот эти чахчы барын бери кирдай гаратын аспытымды білінгет жат, әлбеға көрі білі хатыр, үйретер, дейін, инне холобра, эти Александр Айтанда астын холобра, хылдата устыр жанаргетті көрсөргі турорсары тыгыларда ғаны холобра, адан оғас болады дейін. Инде холобурам бу университет күлдер кибыгытнан устуджон билетин тахамын, көрүйтін істейтін, қайдақ көрігін әналдегін. Тоте, барайтын ағарбыттырын көдік үтчат сайдан ер. Ол оттон бичинетінен ден болары бұл оттон
интернетинг даганы тугун халубра хайдин бринло биримет этергал нуртугини барнир. Кундук успей дава кнул. Олин ону кеттенгер чатан хайдан яр халуб билите көрүүтө кенгени яр үйренен билиен көрүүм барар элбен яр. Он курдугал үйренер лох үйрекка нуртуг жолхар. Сүйүн халубра барын эпидем кудуки биенер программатнер бол бакалох параллельно кастан тугу билед. Миха бунада миманы билектер пиндем ахил хоруктур на майнинде күтүгенер. Бихон на халубра киннери поддержкалы рату стахпыт. Кеме булух тахпыт, киннерге оннук тугу сири терием бирих тахпыт. Пространство терием бирих тахпыт, барыта били бар болырын көрдік. Эм бағалысты уйрен, билиген ыл, надалақын барытын студенны хиджерын биремеға туханан қал, ол бара биремеған олық хамай тухты тутын де, тухалақтып тутын де. Олимпион холобронны гүлені гүтабыт. Он вот эти форум чечне это на харыпым барабын колобра тохтен. Эти бир өсөгөлдөн хорогудан колобра тохтен эти кайып. Агас булукка инди. Ычаттар колобра бу маны билен көрөм барангыт колобра туугара кемере итинди кухаганын орогунар боллагана херетен эбетер МБН кен хереппе боллагана инисти бе боллагана бие кабилдерди. Билен опсо хибенден бу харыкка бопрохуй. Кими бары кетті қолыбыран кепстенің опсайтылы болуқын деп. Итіне гыныма, маны гыны қайып, маны гыны лыбат деп. Оны қолыбыра, оны оттоны кейінен ден қолыбыра бейтін көміскенергер болады, дейтшат. Оны толы жоның көміскүйлігер болады. Білер кейі көміскәлі ақ кей болады. Біле, значит, вооружен ден. Сила в правде деп. Значит, Сулан, вот эти қолыбыра үтчат тәлілтәті дейтінде, сүйістен таққа. Әлбәға дейді? Әлбәғ, әлбәғ. Оны тұхылықтан ұқылақсын, не құлыбыра көқті ақ болын ехелдері, көстен ехері болу, әйнен ғыранларға да болуын, апшесіне қамсағынларға да болуын де, келдер көтті оттың сөпті ағылыны ұйытан әмейі бір үлі ағыттемеге болу ағады. Отын бұ бігі үтчаққан ғыр білейті кебетер әлбәғ туғы қайсықа күттігір болуға де, үтчаттар қандам ғарар балылар де. Холыбыр бұ үтчаттар құрыян келдер бет проекттарын управление по противодействию коррупции өйен бұ университеттаны өйен программаға тәне, тәвіс тәне күттіған түгі холыбыр программаға түгі келдер яққа әбі, қайдақа яққа әбі, қандықыра федеральный эксперттарын ғыран тәне үлләхім болар болаға де. Бұ үтчат әтейтін істен бұ біргүл лебеттеуі күрдік. Білеген чақчы бұ апшесінің тәрілті сүрді әлбәқ, ондықта ол ұрыпқу дағыларға үтчаттар көқті ақтыреті олғынан барын білеген бұ үті Александр әпетін күрдік үтчат олық атын көрілік. Ол күрдік оттан білеген социалны сетімдерге де көрі бүт. Қолыбыр әдер үтчат спортынан жарқтанар де. Ұрқы құрдық қолыбыр бұ арғыны, табағы батыған сылджыбат әлбеға көрін білен бағарар бұ білген тренд де көрді. Қолыбыр спортынан жарқтанар болықына тренд бұ қаннар активнай олықтақ болықына әмей үшігей, оны бартын ән социалны сетімдерге меті қараған жон әйіттен өренер, оны бәйін дағын оңтан сәддер болар болығын Әдір үтчатын неке олақ боларын бігі өттін бары өйен, иннік әдір үтчаты өйек тәқпіт, оныттан туқ бар бұтынан көміл өйек тәқпіт. Оныттан бұ бәйім әме үтчат министерстетін атыттан мақталбын тірердеметі, бұ управленияда болуын, бұ университетті болуын, маннық үтчат бәйтін идеетін қабатардан бұғығым маққа қолыбыр көмілен бұ бірге форум ұйтаға жылдары. Итак, жылдары қараға бәйбет мақтау бұтын әметерек дейді. Оның үйті құлғыры бұ әйге токуйда аты күт, үйтші министерсізе ғыран ұлды күт, өйбі ұлды күт, өйбі ұлды күт, онында білген жөл бұ ұлыған тағымына форум болар тұры бұлға де. Үйті күрді оттан, оттан үйтшіт лидері дейін бар бұлар, құлғыра түхіл бәғай, үтчат лидері дейін? Мен абар, үннек жүннор, қая бағары тәрілтіға, қая бағары сылғыға әлбәғ кейі көстен тақсыр.
беге терелтевитер попуасу фуга, оннок осуджоннер альбахтар. Оно ол оннок лидеры мнения молодежи, эдер чаттар лидердара, кенерге улаханы петнесетар, оно кенер буманнык направления на хайсханын талылар, кенетулабар оғалару, кенекетет бирге вараллар. Олхейттен беге эдер чат лидердара, бэй-бэйвитин уйен, бей тулавар оғалару уйен, бир хайысқаға барын қымсық бұтынады, бир күлелек бұтынады, онынлык оғалар әлбәқтір, қылтынғылайы әлбәне әлдір. Білі тұспа бәйті харизмалақ. Жон болар болықтыр әде. Тұсы бәйті харизмалақын. Әдер Опсайының қая бағыр лидері. Қарқа бұрағылың көсті. Да, қарқа бұрағылар болықтан тұн бәйтін әме энергетикатынан, харизматынан, өйінен санатынан жону бәйтер тардар болар болыға әде. Кене сөбілен тұрын, кене күрді кене тардан бәйтігер. Бұхайын ханан кәлім. Үйе білігі білі сүйдің көші бараға бат, үйбілігі қалығанына мұдықчат форма болуын асты. Оны интерегіне бәп ұлашатқа ол бұды, лидерді. Үтчат лидерден кемейді. Оны қалу бұра тиемін мантан спикерінің ғыр бұттыра. Несесі мұн падила молодежі бұды, үйе білігі администрациятын қытты. Оны тиен ол кепсетіге жүгі интерегіне кепсетақы бұды. Балтыра частық бұланына мұт плашаққа бұтығыр, икенға часылыр, үс часқа дұғылыр бұтты. Тағыджа, тұмның деп әккәбі жонына жорғуын, тоқ бар кейі бар әкелен жонына нұргүші өкепсі дақы бұда. Ол түмігінен қолы бұра, бейі қолы бұра, үтчат лидердерден премьера ал бұт, премьерді бұтты, онында Максим Кирович әмоса, Сидердің Кирович бара қап болдың. Баратын бәйелерін елдерігі түмсенлер ұланлар, дойдубыт тұғығар, дойдубыт хайдарын тұғығар деген кесе, жәде хүджалар бұл үтчат лидердері. Бейгенлер, кенлері құлабырың ұстан жәк чаттар бұт көрінлер ұлағатан лидер бұл ауыттен. Оны лидерден құлабыра ұстанылай қачыстывата деген әппетінестен болықтық. Мен бәйемері тұспар бол баққа, мен бұ хүджар тәрліттем, қамсағыным, доғыттұрым, мен кенлер тұстарығарым әппетінесті әппінде. Мен бұл сыбыт жылыбын түге артырия дек Бұл жоннору мен меға етергалы әреммет қая бұл жоннору мен мен түйен бері ұқтақ. Құлы бұры лидер, үтчат лидер әген нек бұл ұқтақ. Құлы бұры, иннек үтчаты бәлеті көрер университетке үлігі тұлдар да құлы бұры? Үлігі тұлдар, онты мен хамай, мен бәйімен құлы бұры студенің ғыджамын бұл профсоюстарға үлігі кей болам де. Студенің ғыджарым тұқары, студент рәтті линиятынан бұл студ совет, офсайдар линиятынан бұл қанын үлігі әді әкіне дек бұл құлыру студенің ғыджамын бардығыр ғыртам де. Земляшісті олар да болдым. Оны арас әлбе ғысқолар ұтылылар. Қаз бейді бұл тәлтелерге, қамсағынларға, бәлерге, істерге ғысқолақтыр. Именно школа, бұқылары профсоюзға ғысқолақтыва ден, осыларға студ советтерге мионлық ғысқолақтыр, земляшісті олығы ғысқолақтыр, строй отряды ғысқола командиров, комиссаров ден. Оны құлабыра онына жек өстен кәлелдір, ұтчаттар. Жон ханалақ, активны ұтчаттар көстен кәлелдір. Оны кенлері кем көрінлер, жон батыхарын құлабыра көріғын, кенлері істелілер, кенлері әппеттерін істелілер, оныты кенлері батыхарлар ден болады, кенлері дейілерін. Оныңлық ол ұжы қамандалар өскен баран керен баралып. Олеген құлабыра әтінгі ғысқолар дәл бүгітін еқ қанады, таланына олар таққан елді өтінікке. Оныңлық әйт, білден тұрғыр тенлік лидер болар қачыстыва айылғаттан берілер болады. Ғысқолар дәқттен білден тұрғыр нек үтчаты қалайын кәлін, бәйтін тұла түмен. Құлабыра нек бұл әйгі министер істе бағат, бұл кейін елінің ұлыстарына бол баққа, құлабыра құтыды ұлыстарға Ото ити сурдаа чое проектах пат, блиринетан саглав пат младежни десантен. Олкурдук едерчеттар бу обществениктар бирге тумсеннер, то холустар гаваннар сурдаа чое терехнери гаталдар. Олкурдук мене биле көркүлү бу эребол бакка холабор кенсери эребол бакка образователный стратсессилар тахтар. Оно таханан холабор гэлгө комлеллер жанга бу сво Кытылақтарын ғыл жонығар, оныттан қолы бұр күдәз жонғы,
масхайталлар, мусталлар, ономанары мөнүллер. Бу десаннарга сүрдәк көхтөхтү көтү бихминистер битеме бәйте сылжыхар. Эдер чатыкытта тәвистәнге палатка хонун детектерна палатка хоналдар, опсай бердектерна опсай гохоналдар, антан сүрдәк чуэй бу барайегы улустар сүрдәк анден сәргәтілер, оннатан эдер чаты бирге түмер боллағы, оннатан маннык улус сэнтргарары болбакка, нехлектернен архсан баралдар. Холобур сүзбеген огу барар, эдер чат, оннатан нехлектернен чугасты, отан чугасты нехлектернен сүрін болар боллағы. Таргахандар оннук үлені ыталдар. Оннатан бөме сүрдәк эдер чаты көгілдір. Холобур деревняға хатар эдер чат мәйіне холобур корак кеме келбеп боллағы. Улус таңын тарар келен тарахынге кыттары. Верахан онна эдер чаты бәйлері көрінінер тоқ сыллақ сұрықтақ жылдар өте білсеғелдер, әмі нетворкинг құрдық болар болаға дейді. Білсеғелдер, оныттан маңы болағына білетен әтекпін барыбын әке СВО-дағыны өттінен кестел бол батақ, сүрді әлбәқ кеге әдер чатары бол баққа, бұлырын оттан сақа сириттен барбыттағын өтігенлері бағылар, оттан ол сфанфарами бағылар, оттан келелерін кімдағыны қолабыр асвишай дават деп. Сүрді әлбәқ кеге ағаяқ бір-екі оларын барын төнден келбіттері, оннаты беге бәйбі теме сақа сирен олақтақтары болар, жон боларын бұғытына істе көрі істеждер болақ бітті. Оннаттан бұ әдер үтчаттар әме онтан көрілдір, оның оттан білігін ұжы бұ маңы көрін, бұ чақчы бігі дойдуғытын көміскі өқтәқпі, дойдуғыт тұғығар өлі өқтәқпі, тен сана өсі өрі көтағылын білігін өлі әдер үтчатты мүлін өлелілер ден бәлетәне текін бағарабын қолы бұр барбыт жон, түттірі ғатыру болан барын түннен кәлелілер дейбі көрдік. Дейбі көрдік де. Хөп, оңна түмікке қолыбыра бұ форумға үңірі көрдік өтті университеттерген барды сонырылыр болдыға де. Үлдікті хамнақты күйтары дәбілімінен жағар. 2 күнінен 12-ске болар. Бұ 12-12 жылы ауыжа болар. Оны әдәрі жаттар, студионлар, орта үрдік үйріқтағы үйірінер ағылар күттіларығар бағарабын. Келен күттін бірге историяның ұрыққа, бір идеяға керекқа, онына бігітер әхімет үлдік тәмінақтық ағарын бағарауын. Елена Тулешетті, бұ маңды құрдық проекттар бар болақтарын өттен ғылдата бұ университет қолы бұрынан әлбән еқтарын? Ануқ да болады. Еті үшігі пример болар. Етінен қолы бұры еттерін, өсті атын проекттар бар болақтарын өтті бігі өйбіт, оны төлелі Хөп, оның қолы бұра баға ғана құрдық, үңірі құрдық? Ату, бұ форумы тұғар болдаған әте студионлары бол баққа, әпетін құрдық әдер күсілерсін сұлғашы дәреме күттіқтарын хөп. Оның көкті әқтік бары күттінген үңіріқпін бағарабын. Оныттан бұ форумы әме бір сыйлы сұрғаден әттіқі бәйі оның ендің көрінер. Оның үшігей үлені бағарабын форумға, кәлін күтталырғар, оның студенттар күтталырғар мен бағарабын. Әп, Оксан Саныш. Түмікке тұқ тені теметі қолы бұра үтчат, бігіге үтчат бұт жерес, қолы бұра үтчат хана атынан бігі білген қолы бұра дойды бұт жонығар, тередіқтәк біт, форумғ үтчат ғырды қаталығар, үтчат хайдар, хайдығын бағарар. Олі ғонтын бігі өттен бір қалып бүттен өттен өйбіл бұлықты ақпыт, үтчат бұтығыр құрук көрі ғыджақты ақпыт, падешкалы ғыджақты ақпыт, бігі бар бұдың кендер білекті ақтыр, обайдар бұда жидерби бағаларден білекті ақтыр. Любой ғырқын болағына бігі кендерге тиен көмек өрдөң кендерді өбелеті біттен білекті ақтыр олың өтші оңытты бігі жаппыт айдан ең, ендекі бары ең, дойды бұт айдан ең болды. Дойды бұт ең кескілі, ендекі тәрі болбата дойды бұт білің еті болды. Үтші бұт айдылы ақ болғана, үтші бұт үйді ақ білілі ақ болғана бігі рақты еп. Бұ университетке қанда болар? Университетке пленарная
основной дека культурный центр говорил, Хергеля вот тары культура кинер, он тон уже тох проект нули та команда, лете центр студенческих инициатив тен главный корпуска тюрдюстяйская рюпут, он на икистяйская коворкинг центр синергия рембар, их ты килохан зданин локация нам будет. Эти кикуни хигер холорта в то тох они хастаха искала холорта, вот да. Инде холор бастык универ билден тұр отты пеленарный таланлар болу, тәргілі ауыттырғыр. Бастык универ сәргілі ауыттырғыр культурный центрға өте федеральный спикердар выступленияларын істелдер. Онтан болағана выступленияларын кенеттен бияқа антикоррупционный диктан болар. 15 минуттілі ақ дейік күрдік, үрбет шаке вопростақ, ано өте істеуіттерін ағаяқ вопроғынан бәйлерін Бурбалан королер, то есть закреплять информацию, он гораздо закрутирует, то есть вопрос капка петевкин, на олбейсюс чеки хину жахват выйдут, ологолор бары бухиттилер, ол же сразу же проверкелятлер бейлерин, то есть дяутерин. Он основной ахват подбитер, он там был уже более узкие направления отъявит, он на центр студенческих инициатив, это он чека заявка подавай да вот участник тарбутер студенер бутер беги конкурсный кимюцалнер. А сэр да тагар он на пленарка булар, он тон обетен кехатир уже конкурсарын такой дуралар идеяларын, он на хасынгы кюнер тюмектен барын уже кимюскюлер. Олон на палар бияха. Сөп. Надежда Шлавна, Тимик, она у нас тон игры, док и чака вы министерство от это. А то, манна, мин бихи была на блин методический методической рекомендацией он рожает патриотической идее. А но то, и блин во левиттен келербер ол методической рекомендации черновик, но то аган келимхе. А но была на социальный социологический опрос он рбукпут. Социологический опрос этеринен. Сүрінен әдер үтчат бұ ИТ-ге, патриотическай ИТ-ге қолабур күрдің бәйтін жек кергеніттен ұлар. Ол әбәтер иетін көрір, ағатын көрір түріп бүттерін, әбәлерін, әхәлерін қолабур. Мен әбәм бұ бұрыстой кейіттен үйінен таққан маннық республикаға, республика әдірігір маннығы оңыр бұта қолабыр маннық ұғынлық қолабыр ұтшыталағы бұта әген дейбі күрді. Оның қолабырдан сүрді ағалалары біт әдер үтшаттар, бәлерін әтелдерінен. Әдер үтшатқа оның социологическая опрос оңыр бұт бұт. Оның ұттан хастақ жоңға әйтем әте. Әдер үтшаттен бұ қаннар бар жон бұл батақ, бұ бігі оғылыр бұт, бігі таспытығыр сылдар жон. Әдір чаққа бәйәт, бәйбіт, көрі бүтін, білі бүтін, әтәді жақтақ бұт оннатын, әтілі бүтін күрдік, біліңе әдір чат сұрдыққа үшігеге кәріға сүрді ақтарды ғылақ, оның әдір чаты бәйтін, әдір чат ханатын істен, әдір кейі санатын істен бігі өйі бүл оннатын. Тирек боламыт, өрі сайынлар әжіқтақ бұт. Неден бұл көрәтшілерге ме көрдігіметі бәғіт ұлтула үддір әдірі тәті әме сөбелі анамалан бірге үдді әдімдемі. Оныңыға үтчаққа білден тұрартың сайдылақ, индекілақ боларғар күндеті күйгалылар бұл осқолатын ағылан, ұстужен олығыр дейі ғаттырыла, оныңыздан бұл ұстужен өйліған бітерен, идетін ұлан, салғыттың сақатын ғарды етігірімі бәрдің қылатын келдірер специалист болу ұлатық тақ болады. Оныңыздан ол ұлатырғыр кенеға күйік барды бар, өйлі құттөттен, медицинес түттөттен, оныңыздан ол өте өте мүгін дейгі бүйін бұл ереді өртілмей көлі біт. Бұл әйгі көфті-оқты 500 кәке кеттір, үлдіктер кәлілер, оның үлдік тағымнақты кетілден, бағар ғылдықта тағаны кетілдер болды деген әріне қалдыққа. Күнді күрләшілер, біз бейлі бітін сәрге әңкөр бүкітері хейқа білден тұрар бігеге мақтына бұд. Үтчат жон индігіләк болдың, чөр болдың, чеген болдың, чөрлоғы тұтуға ғырыттың дейін әтәуіт бағыра бұд. Оның бейлі бітін сәрге әңкөр бүкітері хейқа мақтына бұд. Сұтан олырғын қаламаң сылбырғаты қылджың, үлімнәе өрі көтімелджі олық үйхігір болдың көрсе қадер.